Эриигэ Хака диэн быдьаһык. Хака уолаттара булугас өйдөрүнэн, булчуттарынан, мумматтарынан биллэллэр уонна хар тоһуктарынан биллэллэр. Үрдүк айыылары итэҕэйэбин, өбүгэлэрбин итэҕэйэбин. Уонна оҕо эрдэхпиттэн өбүгэ айылҕаҕа чугас буол диэн үөрэнэн ханна да бар кэл эмиэ иһири аһатан, уоттан көрдөһөн хаха омук туохпут айыыларбыт көмөлөһөллөр диэммин билэбин ону. Мин оҕо дьоммун мас тардыытынан дьарыктаммытым. Аҕабыт көрөҥө не. Көмөлөстөҕө дии. Таҥ эмиэ хадар хадарга өсөһүүгэ үөрэтэр буллай. Уонна физически эми кыах эм биирэн да көрдүлэр буоллаҕа дии. Эр киһи диэн хайдах булуохтааҕый? Эр киһи диэн эппит тылыгар турар буолуохтаах. Ханнык да балаһыанньа итэҕэйиэн наада. Аамай-аамай итэҕэл бу дьиэ, дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар аҕа норуотун түһэн биэрбэт курдук сылдьыан наада. Бэйэтин аатын анчыттарбатын курдук наада.